Panya bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meuáh kon Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jih geuh. Jak tijamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh ya, ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik tapeugah ilée teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ngku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Tingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Man bersalin ka melahirkan. Padahai bahasa Indonesia, kalau kami, bahasa kami nyan ramé. Na bahasa Indonesia yang lembut, saya, sidroe ureuëng. Meunyoe bahasa Indonesia gasa bacut, aku. Bahasa Indonesia yang reuloh, gue. Nyan bahasa Indonesia anco barang. Gue, lo, gitu loh. Nyan bahasa ureuëng huek ngon tuleueng. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih kami, kami ini baru datang, Pak. Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, "Na'budu," kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Kamoe nyan ramé nyan, Teungku. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le, Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna, "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah"? Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong. Tabaca doa teungku kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teukeu na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe teungku sidroe teuh, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe teuh, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe meunyangkot ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakék mak, hana pakék yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. Lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakék mak, hana pakék yah. Tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua geuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Di tanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh hanseb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bèk niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geuthat hawa ku, geuthat lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureueng inong pih lagèe nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng top. Ureueng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakèe ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureueng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watèe taék lam moto teungku sab, tabuka pintu, hi, bèe AC, bèe wangi, bèe parfum, pluk taék lam moto, khum tatôp pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang house remix beu. Nyan ulèe ureueng lam moto mandum meuapi-api. Meuapi-api nyan kon meuratéb, teungku, bèk salah. Boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusidroe tan soe mat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe mandum, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot, "Bèk tajam-tajam that." Nyang bunoe 120 hana peugah bèk tajam. Tanyoe lagèe nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhèe tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah? Nyang keu watèe ka reuet lam lhok. Teuka geugoyang lé Allah, geugoyang. Baru la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagèe seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagèe nyan, neuku kon ureueng Islam, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, mugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas, geumeuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang tu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuamphon desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jeuet keu amphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh, Kan ureuëng Islam ku sigoe sakét, sigoe peuampôn dosa Tuhan. Pakon tinggai keu Allah. Nyang demam nungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureuëng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub dubna treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureuëng-ureuëng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuampôn desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureuëng inong. Pakon geupeuduek bak ureuëng inong? Karena ureuëng inong cukup le berdosa. Dosa ureuëng inong meuupat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureuëng inong. Ureuëng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureuëng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that, ngku. Tapi na pernah ikheun ureuëng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Ureuëng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureuëng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bék lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureuëng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureuëng inong le that dosa, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét. Na bak ureuëng inong, hana bak ureuëng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureuëng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureuëng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureuëng salah bahasa. Daerah Lung di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureuëng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureuëng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureuëng Aceh, lakoe geuh ureuëng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meuáh keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jih geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu?" "Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Kheun lé Pak Geuchik tapeugah ilée teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé bak ibu geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ngku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Tingat jamé, sumu jeuet ku nyang keunyoe baru kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Mang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek teuk sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ngku. Walaupun ipeugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ngku. Bangai ureuëng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé namiet Teungku. Meulahirkan kok cukup sakét. Pulo watée sakét that-that Teungku, meunyoe ureuëng inong panyang akai Teungku geukheun nyoe han kulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bék katem meulahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée meulahirkan meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu, ha, ka eu, ka eu. Wab meulahirkan maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureuëng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, watée sakét, aduh, aduh mak eu, aduh, aduh mak eu. Nyan meunyoe na ureuëng tanyong, si na ureuëng jak tanyong, kiban teungoh lom. Nyang geutôi han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 salom. Ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée haba bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, Teungku geuthat na, teuk geuthat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Hawa goh lom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukup rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureuëng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée ka na linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép teuh. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép ka meukawen, meuaneuk miet hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk miet. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan Teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut deungon manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhée macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit neu. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureuëng syik. Nyoe ngat geutueng puasa nyoe. Ngat geutueng puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureuëng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureuëng syik nyoe hék Teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, teutangga ngon teutangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhée, nyoe ibadat nyoe, ureuëng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhée boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureuëng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng nyoe. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk tanyoe paleng-paleng neu-eu watée trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureuëng syik. Khum iteugom ureuëng syik. Watée iteugom mantong pike seunang até-até, teupike jak lakée meuáh, padahai ka lheueh iteugom musa aneuk puleueh-puleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geuteu'oh lé ayah, "Hana péng." "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Meunyoe hana péng, Pak, hana buleue-buleue nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuk nyan, hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai tinggai lakée péng. Mana raya su. Geukheun lé yah, "Ka jak likot dih lé. Ka jak bak ma keuh." Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakée bak ma. "Mak, amanah bapak lakée yue cok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Jok ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah hai, geubeudôh yah hai geujak, jak tanyong bak mak, "Na lakée péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagée droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300? Nyoe ka payah piep neujaroe meurukok hana deungon piep. Alah, mi peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah, yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampa bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yup moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, Gu. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek i sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. Mantong udeb, ya Allah, mantong. Pat, ya Allah, dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan? Apa amalan aneuëk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuëk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that ideh na aneuëk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduk geukalon that aneuëk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku watée aneuëk muda nyan, aneuëk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, ngui sie, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe troh rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudeh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuëk muda nyan, Nabi Musa teungku geujak aju geulom teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue teungku. Meugeulom teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulom rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulom rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulom rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulom. Watée geulom lé Nabi Musa rot luwa teungku, aneuëk muda nyan teungoh imeugun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa. Tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku, ibeudôh aneuëk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuëk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watée geulom. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat, Teungku, nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih, Teungku, nyang luar biasa, watèe lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watèe geukheun meunan lé mak, Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa, Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak igöt. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugöt. Tanyoe ureueng syik, Teungku, keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bèk kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watèe takheun nyan, paih watèe mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu göt takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watèe trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe Teungku nyan di dayah Teungku juara leumboi sa ku. Hafai mahli Teungku, nyan mahli Teungku sirai plueng ji hafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai mahli kon jeuet sirai plueng mahli, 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 puan jeuet. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun-kheun sabe, watèe takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talét teuh jih. Ibeudôh mi, teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam piraya ma bui, ma bui. Di ma iyup inoe, "Ka treun, ka treun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kukutek tek kau. Ka treun, pane jak treun maté." Engkah na bangai jak treun. Sira idong ju ma bui, ma bui, imai rayu aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Aneuk eu lé peuatai kheun keu lôn." "Mampu ikheun." "Ikheun ma bui keu lôn." "Droeneuh mangat, eh?" "Ma bui keu lé aneuk teuh." Kadang-kadang peue takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bupu ka buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureueng rumoh nyan bui mandum. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureueng syik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Pirak TV. Nak lahé aneuk nyang saleh. Nak galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh, ngku. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salihah, pasti lahé aneuk salihin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watée mugreb teungku ni azan di meuseujid atau di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat ko." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah. Gét neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng nukui idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keu na rumoh nyan? Na. Soe po rumoh? Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai? Nyan neueu teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud? Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jih seumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi ngku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok ubé ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu, aneuk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet meu'en sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk lé. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na open. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue teuh bak poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, meudai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pih beungéh nyoe. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh nyoe. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok, bék lé na poto lom. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusti hana puréh lagée nyang beu-o bak geuraôt, dudoe ka jeuet ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan kana mixer. Drrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku, uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku, tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuëk bui. Bék lé na gasa até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Ahlinya lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin, neubi aneuëk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tadayang bak aneuëk. Ayak. Ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan iseuôt lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Neuh meuneumeuman aé lé, tapabeh droeneuh lé, Pak. Ya, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuëk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, Teungku, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, Alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng chik keu ulée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyang keubeurôh tapuasa, beugét ngon ureuëng chik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé jih teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet teungku. Tapi yakin lôn that lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet teungku. Huköm ngon Allah meumeuáh-meuáh. Artinya ngon Allah mudah lakée meuáh, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh galom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumadai kheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peue mada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe galom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyang keu peujuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan, peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong, kui Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balheueh manoe. Balheueh manoe teungku, cukup tari sinong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukup tari teungku, lagak that ôk jih peugah lam kitab. Itam panyang teubai teungku, pokok jih sangkira na, meusi sangkira udeb jih teungku, meusi mantong udeb jih. Mungkin peumeunang Sunsik tahun 2500 jih teungku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyan teungoh iduek yub bak kayée nyan. I Nabi Daud geupeurati ateueh cicém wateuh jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata teungku, meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinan nyan watée jieu ateueh Nabi Daud, Teungku, jiploh ôk jih meujitôb tuboh ingat ôk. Meutamah lagak, Teungku. I Nabi Daud teuingat, geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas, lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe ngon basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinang nyan pih eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinang nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka, lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinang nyan. Aku watée lagak that sinang nyan, Teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, óh laén pih pura-pura, Teungku. Hawa 100, Teungku, malée 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan, Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Ceh wai thok sing cogong kono iku sopo cenenge. Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah cenenge putatah ya Rasulullah. Weh senek pucui urung sik tunangan. Wah. Sopo cenenge tunangan ni? Nyai droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai meunyoe ngon bahasa geutanyoe keu meunoe, Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh, Teungku, jak aju Jawa. Tanyoe inoe trok, gara bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane, 300 ribée ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeutanyong, cah wetok sing cogong kono iko sopo cenenge. Cah wetok sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, cenenge putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih putatah. Wah, senek pucui, pukana lakoe, urong sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo cenenge? Sowanan tunangan jih. Tunangan nyan cenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk lalé nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak basa tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah nan, dak basa tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah dia. Peuleumah teuk, ya, aneuk muda nyan, nyang beunama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, "Oh, cocok. Cocok that." Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u takengon. Nyoe kon. Iban na peugah rabak droeneuh, ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, entah si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Maladum na cit pineung geuplah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Teuingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh geuh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh, adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan simanta. Teuingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh groen. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut geuh. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Teuingat keu sabe-sabe ngon. Teuingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe ngon kuro takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn meupeugah hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kan patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée teuingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuëk muda mandum, kupeusapat kujak muprang." Tacok aneuëk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan ka urusan tanyoe aju. Meunan tinggai geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugét di pengumuman, man cara peugét pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na teuingat nyoe di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that uroe jih. Awai that Teungku, yue thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droeneuh na teuingat. Titreb that kah. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat na tambo jameun na teuingat. Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo nyan. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo kali lôn u beuraya tambo nan teupat droeneuh. Ana bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue Teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapeue anjir tapeugah droeneuh. Buka ka keukan tambo ka keukan. Ai, geupeugah peungumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bék enteuk ka dawa lom. Peungumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na peungumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukut siap, siap ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku su that galak ureuëng walaupun nampak kantô. Siap ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan keu ureuëng jak ikeue ku. Jameun hana silawét nyoe kumandan tinggai likot. Kaum balek-balek. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue teuh keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Encok depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaid, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Nyan awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi dawek nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu komandan jak jalan, tuang, brum, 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 dam breng kan. Nyan komandan likot dia dengar. Ya, brum, ayo terus, komandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le komandan likot ngku. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya komandan nyan teuingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet komandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuwa beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that deurajat, macam lah ceurita." Di tunangan nyan teungku, mipeugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue, lôn komandan." "Komandan, komandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto na empat." "Hana peue, komandan." "Kok jilong komandan, bèk ya aku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutab tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana tu'oh peugah." Beurangkat teuk. Rupanya teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Komandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Komandan nyoe." "Komandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Komandan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Beda bahasa geutanyoe meunan. Di sinong nyan teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu komandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih sambung bak Ridho Rhoma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek di tinong nyan meuiru di mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak di tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban deukheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru deungon. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada berarti yang ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya teungku, meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa tanyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Di tanyoe lawét nyoe ka canggih teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba bak HP mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Singoh apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh nyoe bahasa droe teuh, insya Allah, insya Allah. Keu meunan? Nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan meunyoe tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak awak Inggris, "Mister, you understand okay beuh? Anda tahu okay beuh?" No, jaweueb kafé. Hanjeuet. Tanyoe lé kiban-kiban bahasa, lagèe ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah nyan. Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafé, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilèe jih. Assalamualaikum. Hai teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lam hana lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya teungku, si inong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watèe ka jadeh teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun." Bèk kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong meunyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakèe bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakèe ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusakaku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakèe ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watèe geudeungoe meunan teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt teuh ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan teungku watèe geudhôt lé Nabi Daud, heh, ikhém. Teuingat Nabi Daud, pakon teuh-teuh ikhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Kheun Nabi Daud, keupeue ulok-ulok dah basa geutanyoe? Heh, seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhèe goe, kudhôt ban lhèe goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.